Rwan, da ni fel ffermwyr wastad o chwilio am ffyrdd i wella'n busnesau i wneud trwy eneteg, technoleg, neu yn wir yr hyn sydd dan yn traed ni. Ac ar hyn o bryd mae yna gynllun arloesol ar gael i ffermwyr defed sy'n ystyried sydd wedi wella ansawdd a gwerth yn gwlân ni heb dan seilio cynhyrchiant nag ansawdd y cig. Mae arloesi Gwynedd Wledig, prosiect gan Menter Môn, wedi lansio cynllun peilot arloesol sy'n canolbwyntio ar fridio defed aml bwrpas i geisio gwella ansawdd gwlân. Llynedd fe ddefnyddio 2 ffarm o Wynedd, Hwrdd Merino, oedd wedi fewnforio o Awstralia i ffrwythloni 60 o ddefed romni yn artiffisial. Arwel Jones o ffarm Blaen Cwm, Corwen, ydy un o'r ffermwyr hynny. Defed Cymraeg oedd yn arfer bod yma i gyd gen yn had, a wnaethon ni gychwyn croesi fewn i'r defed romni. So dwi'n meddwl ers blynyddoedd mae rhywbeth yn cefn y meddwl. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i rwle ar ôl y gwlân a bod fi'n trio cael gwerth mwy o... Os ni'n gwybod un diwrnod, rhaid mae'n cnifio'n nefed i gyd yn hun, so adeg ynny pryn i'n cnifio defed yn hun, o gan i'm costau cnifio nag oedd, mae'n costau llafur yn ne. A ti'n meddwl, wan, hynna ti'n mynd, ti'n stopio cnifio, mae'n ti waith talu biliau, so unig gael incwm, diom werth y job, rili, ond i bai bod ni'n trio newid rhywbeth. Be oedd y siec gwlân yn werth i chi yn flaenorol? Llynedd, 1,600 oedd yn siec gwlân ni. Tua 1,400 o ddefed, siw ti. Ie. A mewn ffordd, oedd o prin yn cyfro cost y cnifio, nag oedd? Na. O na, o gynnu lan wyn mewn nhw, 900 o lan wyn mewn nhw hefyd. So doedd o, o'n bellfer o gyfro costau cnifio, os di gwir. Ffarm arall sy'n rhan o'r cynllun ydy Parlla Isa, Rhoslefain, Ger Tywyn. Felly, John, mae'n debyg, mae'r cwestiwn cyntaf ydy be ddenodd chi at y cynllun yma, lle? Wel, y diddordeb mewn gwlân, dweud y gwir. Fi anghefnder arwel. Dipyn o diddordeb mewn gwlân a sut i wella gwerth y gwlân da ni'n gynhyrchu ar y ffermydd yn o ffydefaint sy'n gennym ni, lle. Na, trio cael gwella'r gwlân a cadw ansawdd y cig, lle. A sut mae gwneud hynny? Hynny yw, beth ydych chi'n neud? Ydych chi'n gorfod mesur bob peth wan, mae'n debyg? Da'n recordio pwysau rwy'n cael ei geni. Ar ôl o 5.5 i 7.5 kilos o braidd. Ar ei bwriad. Ie, nhw'n slaffas o wyn, lampio o wyn. Pwysau nhw 6-7 wythnos oed. Pwysau nhw'n cael ei dyfnu. A gwneud cymhariaeth o wyn arall gen i ar y ffarm neu diwal, os oes yna rhywfaint o wahaniaeth. Os dyn nhw well, yn salach, ond beth yna diwal hyd yn hyn, mae sam lawer o wahaniaeth, deud y gwir, ynddi? Mae'n dechrau addawol, ac mae'r teulu yma'n awyddus i gynyddu gwerth y cnu Cymreig fel ail fusnes i Gillian, gwraig John, sy'n wreiddiol o ynysoedd y Falklands. Here, your main income is your meat. Yeah. At home, it's the wool, so that's where the care is. And this scheme will give you more options, you think, in terms of how to sell your wool? Yeah, I'm hoping so. We've been approached already with people wanting sort of British wool that can be used for next to the skin items. Okay. There's not enough British wool for that sort of thing. You're now developing a Llwyn Gwril brand, as far as I can see. What have we got here? This is a Welsh mule fleece that I've felt at the back of it. I've done this through lockdown to try and use our wool and stuff that we've got now. Yeah. I'm trying to make a bit of money off it. The coarse wool has always been put down, basically, but I think there is a market for doing things with it as well as the finer wool, but it's nice to have a bit of both. Yeah, absolutely. Yeah. So, all in all, you're feeling quite positive about wool here, is it? Yes, yeah, I am. Betsan Siencyn ydy uwch swyddog cynlluniau arloesi Gwynedd Wledig sy'n arwain y cynllun. Felly, nôl yn 2019, fe gomisiynom adroddiad i edrych ar sefyllfa bresennol a photensial y diwydiant gwlân yng Ngwynedd, a fe ddeithon ni'r casgliad bod crefftwyr yn gorfod mewnforio cni a gwlân o safon uchel gan nad oeddent ar gael yn lleol. So, dedwch yn bach am sut ydych chi ati i ddewis ffermydd, achos ydych chi eisiau cynrychioli ehangder y diwydiant mewn ffordd, ydych? Mae sy'n ni'n neud yn siŵr pan dyn ni'n treialu rhywbeth, bod ni'n treialu mewn lot lefydd gwahanol, fel bod ni'n gallu cael yr ateb gorau i ffermwyr ar draws y sir, nid dim ond y 2 fferm yma'n unig. Y merino wedyn, fel Hwrdd,
Faint mwy o wlân ti'n gobeithio mae hwnna'n mynd i roed a be di ansawdd y gwlân yna debygol o fod y gymharu a beth sydd gen ti'n barod, lle? Wel, mae'r merino, dylia bod merino yn rhywle o 4 i 5 kilo o wlân off ffwr o ddafad. Mae'r ddafad Gymraeg rhyw 1,5 kilo, dyn ni am 2 wrach, os dim wedi colli lawer o wlân. So ddylia bod ni'n cael mwy o wlân i gychwyn efo, ac ansawdd y gwlân di'r peth mwyaf, dwi'n meddwl. Mae gwlân dafad Cymraeg 15 ceiniog y kilo. Mae gwlân romni'n 45 ceiniog y kilo. A mae gwlân merino pyr 15 y kilo. So ni'n dod rwla rhwng y romni a'r merino. Dwi'n meddwl, 45, 60 y kilo wrach, dwi'n gwybod. Gwn ni weld sut eithi, da ni'n gwybod tan amser y ddengys am hynny. Chos mis oed i'r rwy'n wan, so mae yna flwyddyn arall nes gen nhw gneifio nhw. Dwi'n meddwl dylen ni ddweud ar ran diwydiant yr sector wlân, diolch am wneud y prawf yma, achos mae angen yn does datrys y broblem yma, dwi'n meddwl, achos diolch yn iawn pris gwlân fel mae o'n sicr. Na, chdi mae o'r isel, deud y gwir. Gwn ni weld beth gwyth o'r prosiect yma, siawns fydd yn llwyddiannus, Fydd na rhywun eisiau neu rhywbeth tebyg i ni rhywbryd.